Dans la vaste savane dorée, où le soleil peignait le ciel de nuances d'orange et de jaune, vivait un jeune éléphant nommé Léo. C'était une âme douce et gentille, avec de grands yeux bienveillants et des oreilles tombantes qui frétillaient quand il était heureux. Mais Léo n'était pas toujours heureux. Il avait un chagrin secret qui lui pesait sur le cœur. Sa trompe, voyez-vous, était bien plus petite que celle de tous les autres jeunes éléphants. Alors que ses amis pouvaient projeter de l'eau haut dans les airs et émettre de puissants barrissements qui résonnèrent dans la plaine, la trompe de Léo ne pouvait produire qu'un minuscule couinement et une petite bouffée de poussière. Léo observait souvent sa sœur aînée, Lily, avec un mélange d'admiration et de tristesse. La trompe de Lily était longue et forte, un outil merveilleux pour atteindre les branches les plus hautes et leurs douces feuilles. Sa plus grande joie était d'arroser les délicates fleurs de la savane, leur offrant une boisson rafraîchissante sous le soleil brûlant. Léo rêvait de faire la même chose. Il s'imaginait prendre soin des hibiscus rouges vifs et des marguerites jaunes ensoleillées, les faisant fleurir et danser de vie. Mais avec sa petite trompe, il pouvait à peine atteindre les pétales, et l'eau qu'il transportait n'était que quelques minuscules gouttes, pas assez pour étancher la soif d'une fleur assoiffée. Ses amis l'invitaient à jouer dans la fontaine fraîche et pétillante au cœur de leur communauté. « Viens Léo, faisons un grand plouf !» criait-il de joie. Ils aspiraient des litres d'eau et créaient de magnifiques douches, riant tandis que les gouttelettes scintillaient comme des diamants au soleil. Léo essayait de se joindre à eux, mais sa petite trompe ne pouvait créer qu'un léger gargouillis. Il se sentait exclu et différent. Une petite ombre grise dans un monde d'éclaboussures joyeuses et de barrissements forts et heureux. Il souhaitait, plus que tout, que sa trompe soit juste un peu plus longue. Chaque soir, alors que les étoiles commençaient à scintiller une à une dans le ciel bleu profond, Léo levait les yeux et faisait un vœu silencieux. Il ne souhaitait pas la plus grande trompe ni la plus forte de toute la savane. Il souhaitait juste une trompe assez grande pour aider, assez grande pour partager la joie et assez grande pour arroser une seule et belle fleur. Il voulait se sentir utile et apporter du bonheur aux autres, tout comme sa sœur. Sa petite trompe lui semblait une barrière à son grand et bon cœur, et il aspirait au jour où il pourrait montrer à tous l'amour qu'il portait en lui. Un après-midi, alors que Léo était assis seul sous un gigantesque baobab, se sentant particulièrement abattu à cause de sa petite trompe, quelque chose de magique se produisit. Un doux nuage rose descendit du ciel, scintillant d'une lumière douce. Ce n'était pas un nuage normal. Il était duveteux comme de la barbe à papa et sentait la fraise et la pluie d'été. Il flotta juste devant Léo et gloussa, un son comme de minuscules clochettes tintant dans la brise. « Bonjour, petit éléphant » murmura le nuage gentiment. « Je m'appelle Nuaji, et j'ai entendu ton vœu. Je peux voir la tristesse dans tes grands yeux bienveillants. » Léo cligna des yeux d'étonnement, ses oreilles se dressant de curiosité. Un nuage rose qui parle. Il n'avait jamais rien vu d'aussi merveilleux de toute sa vie. « Tu peux entendre les vœux ?» demanda Léo d'une petite voix pleine d'espoir. Nuaji se balança doucement dans les airs, sa teinte rose brillant un peu plus. « Oh, oui !» répondit-elle doucement. « Je suis un nuage magique, et je peux exaucer les vœux de ceux qui ont un cœur brave et bon. Je peux faire grandir ta trompe, longue et forte, comme tu le désires. Mais un vœu aussi puissant doit être gagné, pas simplement donné. Tu dois prouver ton courage. » Le cœur du petit éléphant commença à battre un peu plus vite, non pas de peur, mais avec une étincelle d'excitation. Courage? Il ne s'était jamais considéré comme courageux. Il n'était que le petit Léo tranquille. « Que dois-je faire ?» demanda-t-il, sa voix un peu plus forte maintenant. Nuaji tourbillonna et pointa une vrille brumeuse vers une haute colline au loin, son sommet enveloppé de vent tourbillonnant. Au sommet de la colline venteuse, expliqua-t-elle, pousse une seule fleur très spéciale. C'est une fleur arc-en-ciel avec des pétales de toutes les couleurs imaginables. Tu dois gravir la colline et me rapporter cette fleur. Léo regarda la colline lointaine.
Elle semblait si loin, et le vent hurlait même d'ici, sonnant comme un géant grincheux. Le voyage serait long et difficile, et il sentit un frisson de doute lui parcourir l'échine. Mais ensuite, il pensa aux fleurs qu'il pourrait arroser et aux amis avec qui il pourrait jouer. Il pensa à enfin se sentir à sa place. Il prit une profonde inspiration, redressa son petit dos et regarda le nuage magique avec détermination. « Je le ferai, dit-il, sa voix pleine d'une nouvelle résolution. Je serai brave et je t'apporterai la fleur arc-en-ciel. » Léo commença son voyage dès le lendemain matin, au lever du soleil, qui projetait une chaude lueur dorée sur la savane. Le chemin vers la colline venteuse n'était pas facile. Il était rocheux et escarpé, et le vent le poussait, essayant de le faire rebrousser chemin. Mais Léo ne cessait de penser à son vœu et aux fleurs qu'il arroserait un jour. En chemin, il rencontra une famille de suricates blottis les uns contre les autres. Leur terrier avait été bloqué par un tas de pierres tombées et ils ne pouvaient pas entrer. « S'il te plaît, peux-tu nous aider » jacassèrent-ils nerveusement, leur petit nez frétillant d'inquiétude. Léo regarda les lourdes pierres. Elles étaient trop grosses pour que les suricates les déplacent, mais pas trop grosses pour un petit éléphant déterminé. Utilisant sa tête et ses fortes pattes, il poussa et déplaça chaque pierre, une par une. Ce fut un travail difficile, et il se sentit très fatigué après, mais les suricates étaient fous de joie. « Merci, merci, brave éléphant !» acclamèrent-ils, lui offrant quelques-unes de leurs racines les plus savoureuses à manger. Léo sentit une chaleur se répandre dans sa poitrine qui n'avait rien à voir avec le soleil. Les aider lui faisait encore plus de bien qu'il ne l'avait imaginé. Continuant son ascension, Léo entendit un léger pépiment. Il suivit le bruit et trouva un minuscule oisillon qui était tombé de son nid dans un acacia épineux. Le bébé oiseau pleurait sa mère, qui volait frénétiquement au-dessus, incapable d'atteindre son petit au sol. Léo savait qu'il devait aider. Il ramassa délicatement le petit oiseau sur sa large tête, utilisant ses oreilles tombantes pour le garder en sécurité et au chaud. Puis, il marcha lentement et régulièrement jusqu'à l'arbre, se tint sur ses pattes arrière et leva doucement la tête pour que l'oiseau-mère puisse guider son bébé de nouveau dans le nid. Finalement, après une longue et fatigante ascension, Léo atteignit le sommet de la colline venteuse. Le vent y était si fort qu'il sifflait et rugissait à ses oreilles. Et là, au centre du pic, protégée par un petit cercle de rochers, se trouvait la fleur arc-en-ciel. Ses pétales scintillaient de toutes les couleurs du soleil, du ciel et de la terre. C'était la plus belle chose que Léo ait jamais vue. Il cueillit délicatement la fleur, tenant sa tige doucement dans sa bouche, et commença son voyage de retour, le cœur rempli de fierté et d'un sentiment d'accomplissement qu'il n'avait jamais connu auparavant. Quand Léo revint au baobab, la fleur arc-en-ciel délicatement tenue dans sa bouche, Nuagi, le nuage rose, l'attendait. Elle rayonnait de fierté en voyant le petit éléphant fatigué mais triomphant. « Tu l'as fait, Léo, » dit-elle, sa voix pleine de chaleur. « Tu as affronté le vent, tu as aidé ceux qui en avaient des besoins, et tu as fait preuve d'un vrai courage. Ton cœur était brave avant même que ton voyage ne commence. » Léo présenta la magnifique fleur au nuage. Tandis que la forme brumeuse de Nuagi touchait les pétales, une pluie de lumière dorée et scintillante tomba sur Léo, le couvrant de la tête aux pieds. Léo ressentit une étrange et merveilleuse sensation de picotement sur toute sa trompe. Il baissa les yeux et haleta d'étonnement. Sa trompe grandissait. Elle devint plus longue et plus forte, s'étirant jusqu'à être aussi magnifique que celle de sa sœur Lily. Il pouvait la remuer, l'enrouler et la lever haut dans les airs. Il la remplit d'eau d'une flaque voisine et projeta un magnifique arc qui scintilla au soleil, créant son propre petit arc-en-ciel. Il laissa échapper un barrissement fort et joyeux, un son qui n'était plus un couinement mais un appel fier et heureux qui résonna dans la plaine. À partir de ce jour, Léo devint le gardien des fleurs de la savane.
Sa longue et forte trompe était parfaite pour arroser même les fleurs les plus délicates, et il en prenait soin avec amour et attention. La savane fleurit plus brillamment que jamais, un témoignage de sa gentillesse. Il pouvait maintenant éclabousser et jouer dans la fontaine avec ses amis, créant les douches les plus grandes et les plus merveilleuses de toutes. Mais Léo n'oublia jamais ce que c'était que d'être petit et différent. Il savait que sa vraie force n'était pas seulement dans sa trompe, mais dans la gentillesse et le courage qu'il avait découvert en lui-même. Chaque fois qu'il voyait un jeune animal se sentir triste ou exclu, une girafe avec un cou court, un guépard qui ne pouvait pas courir aussi vite, ou un petit singe qui avait peur de grimper, Léo allait vers eux. Il s'asseyait avec eux et leur racontait l'histoire de son aventure vers la colline venteuse. Le vrai courage, disait-il avec un doux sourire, ce n'est pas d'être le plus grand ou le plus fort, c'est d'être gentil, d'aider les autres et de croire en soi. Nos différences sont ce qui nous rend spéciaux, et votre cœur est l'outil le plus puissant que vous n'aurez jamais. Et son histoire les inspirait, leur donnant de l'espoir et leur montrant qu'eux aussi étaient de braves.